Tu jingkah a Bible chang i vetkhom ding uva kadei khat aumin, chuchu taona toh thua devotion taokhom dinga hung ihinau toh kilhonin Bible choi hon Psalm labu 20 na hi ana veu hitin. Phengmai 771 noiya. Phengmai 771. Athupi hi galjona dinga taona akiti in. Ichan ham khat hin simin katin, chutengle taona a kilamkai ding ahi ti chu nagel u hite. Genthei hesoh natoh ni le Pakaiyin nahin hou jiji hen. Jacob Pathen min chun nahong jing hen. Pathen in muntheng phunga konin nangma kithopi ding hin sol hen lang. Zion lhanga kon chun napanpi ding nape teitei hen. Pathen in nathilto abonchan geldoh jing hen. Pumgo thilto nato jong nalunglhaipeh hen. Pathen in nalunga nadeichan nape hen lang. Nathilgon natup jouse jong bulhitpeh hen. Hichan chu sim u hitin, Pathen in athuhing isimdoh hou. Phatthei ana bohsa chu tunin jong eiho jouse a dingin athahbeh in phatthei eibohpeh kit tauhen. Psalm labu jih hi mi jat ham khat ahiuvin, Leng David, chutengle Solomon in jong ana jih. Chutia chu, adangdang hon jong ana jih u, ana hi chet in. Tunia isim u chu ahile, Leng David in lamkaipa henga David Labon akiti ahi. Eiho jouse hi kavet a kangaito tengle, kisonna nei jat um diuve o, hahsatna gentheina hi tolou hela um ding hi jat um diuve o, kingaito dan hi themkhat ijat in, eima le eima seh seh kingaitona hi ijat in akisubulhing in dan in akium di o, ti hi ingaito ahile, Leng David vang hin Pathen tilou hi adang hi bulhinna amu lou hi dingin katahsan in. Hia chu gal asat lai jongle Pathen tilou akineppi louna hi jong hi ana sun in, chuchu hoilai a mu thei ham iti ahile, Psalm 121 asun lai jong chun phatecha in ana sun in ahi. Hia chu alungdon angah gotna amu jou lou amavang, kithopi dinga mi ahol hon akithopi thei ding ahiuva. Hihen lang hijongle Pathen amatah in akithopi joh dan chu Psalm 121 na chun ana sun in ahi. Kada in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kaven. Van le leiset sempa Pakaiya kona eipanpi hung ahije, ati ahi. David lengpan hiche lai muna hi gal anei ja panpi ding ahol, ahol, ahol laiyin, alunggel a hi kineppi, kisonpi phatah tah anei hi dingin katahsan in, chuchu hoilang ham tia ahile, thinglhang lam ati khel jeh in Israel gam thinglhang chu kangaito in, phung som le phung ni ho gamvel hi ache lai uva, ahung kile kit uva, 10 hon thu ahung lhun u chu ipi ham iti ahile, Israel gam, Canaan gam ijot na ding mun u khu kaga veuvin ahile, agam mipi ho chu kaveuvin ahile, eiho sangin alen thei jouvin, agam ho jong kulpi kikaikhum ngen ahin, iche popo uva ahile ithi gam ding u, chule ijite ho mi ji hintin, eiho ithi uva, iji ichate ho, mi ji mi cha hilou ding u ahi. Ven, ipi jeh inem iti ahile, amaho chu alen jong alen thei uvin, koi ho ati ahi de o, Kiriath Arba, ucha li ho, nam li ho chu agamu ding u hi ding dan ahiuvin. Ahimhim in among mong in amaho jong hi mi len thei tah ahiuve ti chu Bible a konin ina mu uvin. Hia chu agin dan dan u, akichat dan dan u chu iti sem itile, amaho let thei dan ho chu kave uvin ahile keiho chu khaokhupi titi bou kapha uve, ati chu. Ahivangin 12 ho lah a 10 ho chun agam vetna chu mipi lungthoinan hun lhut tauhen lang, Mosi koma hin lhut tauhen lang hijongle Caleb, chuteng le Joshua in amani chun Mosi koma alhutna chu Pakaiyin eikithopi uva ahile, che a che popo leu hen, hilai muna chu eihon gal ijo ding u ahi, ati teitei u ahi je, Pathen loupi hen lang. Hilai muna jong chu David hi deh lou, ahilou le thi, ama masanga Joshua hin, lamkai Joshua hin, chuteng le Caleb ahin, amani jong chun Pathen sonna chu, gam chu iche uva ahile, pha, chuteng le ijo ding u ahi. Ijeh inem itile, eiho a dinga Pathen in gal asat ding ahi, ti chu amani jong ahet lhon in. Agam hoi dan chu, ichan a hoi ham ven, kaga ve lhon in, kaga ve uvin ahile. Lengpi thei boh khat jong chu pasal nin kajon khom u ahi tia chu ahin pohlhung u chu. Mosi in amu teitei ding chu ahin pohlhung u ahi chu. Israel in gam ahin, Canaan gam ajot lai uva chu kum 40 ajon e iti vang uvin. Tulai a theologian hon ahin sei u va ahile, ni tamtah lampi lou hel dan ahi. Hilchetbu khat a chun, "It is 11 days journey," atin. Ni 11 journey dan asei in ahivangin, hijong chu hilou lai dingin katahsan in ahi. Ipi jeh inem iti ahile, amahon Pakai Pathen in Pharaoh koma hetsah dinga asei chu ipi ham iti ahile, hiche laiya kona hi keihon ni thum lamset kache uva, hilaiya chu ka Pakai, ka Pathen u kin kaga bol theina ding uvin, kami Israel te ho hi hin lhadoh tan, ati thei ahile, ni thum lam hidingin tulaiya theology hon hin ana ha sei lheh jeng uvin ahi. Chuchu kum 40 hi Israel in thungai lou jeh a ana jot ahi ti chu ahi jeng. Hilang chu themcha khat kaga pamlah jeh uva hin kasei nom pen tah chu ipi ham iti ahile, Pathen gingte hon Pathen atahsan uva, atao uva ahile, itin ama jongle taona chu lolhing ding, panpina mu ding ahi. Hijeh a chu Caleb chun ipi ana sei em iti ahile, thinglhang gam chu, Hebron lhang, thinglhang gam chu, keiman kakengphang ngeingei a kachotna gam chu, He pu, kei neipeh ding ahi, atia Mosi koma ana sei. Hiche lai muna chu Joshua jong um ahi, ati chu. Ahile phat ahung lhung tan, David in hesohna tampi ahin toh tan ahile, ipi ti tam ti chu, lai chu iga sei gon ahi. Hiche phat na chu, hesohna tamtah le gal ho kichatna hung um phat na chu, Leng David hi alung angaito ahile, thinglhang ati khel khel na hi ipi jeh a thinglhang lam avet ahi dem ti pa chu ingaito ahile, Caleb le asun achilhah ho umna gam, Hebron lhang, thinglhang gam keima neipeh ding ahi. Kakengphang teni a kana chotna mun chu neipeh ding ahi tia athumna gam chu, galhat ho umna gam chu aga ven a, hesoh atoh ni a chu, kada in hoiya kona eipanpi hung ding ham tin keiman thinglhang lam kave, ati hinte, ti hi tamtah lunggel ahi je. Ahivangin hiche lai na chun aman akineppi thei dol bangin Caleb galhat pa chule asun achilhah ho ahung deh pouve. Caleb hi galhat iti dan a kisei ham iti ahile, ama hi jat chu mong mong ahi je. Hiche phat lai a chun Mosi in gamvel lhi dinga eisol lai in keima kum 40 kahin, tuhin kum 45 che tan ati ahi. Igom ahile kum 85 hita na. 40 ana hi thu asei, chulai chu Mosi khang lai thu ana sei a, chulai phat na chu thu asei in. Tuhin kum 45 ache tan, iti ahile kum 85 upa ahitai. Hijongle Joshua koma asei chu ipi ham iti ahile, ipu Mosi koma, lamkai Mosi koma, nang jong na um in kasei a chun ama koma chu thinglhang gam Hebron lhang chu neipen, kei le ka insung mite ho, ka nam mite ho, ka phung mite ho, ka chenna ding uvin neipen, kati gam chu neipe tan, ati ahi. Hiche phat lai a chun keima hijat chu kahi vangin, tuhin kum 85 kalhin tah vangin tina ahi. Hihen lang hijongle, hiche tu phat jong hin, hiche phat lai kum 40 kahi lai bep bep in katha ahat nalai je, ati chu. Pathen loupi hen lang. Min Pathen atahsan a, Pathen a phatah a kingaito teng le, khangdong, khangdong, khangdong jeng u hi chu. Ei, sapte ho hin chulai chu lau hiti o, kati in. Nikhat hi, Bible College a ka um lai in ka oja ho khat, houlim chu ka ngai in ahile, hitin asei in ahi. Sapte khu akihou jiuvin ahile, eiho hin kum 60 ihung khel a ahile, teh lam mano le teh dan in ikisei jiuvin, amaho chu hiti hin akihou uve ti chu. Pasal khat pa hin, khat pa koma chun, "How old are you?" Ichan a teh nahi tam ti adoh a. Ahi ahile, "I am 70 years young," ati e ti. Keima kum 70 khangdong kahi nalai je, ati e ti chu. Atabang a chu, Caleb jong hi khangdong cha kisei hi chu. Khangdong lai sangin jong hat jo tabang bep bep kahi nalai chun Hebron lhang chu neipen ati na hi kum 85 lhin lai ahitai. Hijeh chun Leng David in hiche lai mun chu galhat ho, Caleb le ason ho, chilhah ho umna chu a kona chu eipanpi hung ding ham ti hi thinglhang lam ana vet hi dinga tahsan tamtah um ahi chu. Ahivangin hiche lai a kona chun Leng David in panpina chu ana mu deh pon. Hoiya kona hung hita le, panpina chu hoiya kona hung hita, ti chu vena ahile, anoiya hin ana sunin. Van le leiset sempa Pakaiya kona eipanpi hung ahi je, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu, laiya Bible chang hi ivet na le lungton um a um ahi je. Pathen thahatna hi Leng David in ana ha hetchil mama hinte kati ahi. Ahi asut hi ivet na ahile, Pakaiyin na kengpeh jong achasah lou ding ati. Na chingpa chu kisep lhu ponte ati chu. Kengpeh chasah lou ding hi iti kiledoh le phadoh o. Na keng na kisuh hi a, chuteng le na keng achamo thim a, khat in ka jut toh peh nahin, ati a pon a hoitah a bandage sama atom a. Nana ha suh cha, ha suh lo hi o. Ati tabang khu hi de, kengpeh chu chasah lou ding ti mai hi le. Ahivanga chu, Sapa va chu ivet na ahile, na kenga hi nangin na lhona lou ding ahi, na kisep lhu lou ding ahi. Ijeh inem iti ahile, na chingpa jong chu kisep lhu lou ding ahi, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun ei chingpa jong akisep lhu hi a, ei kaihoipa chu alhu hi na le, ei chu ikilhu lou ding ahi ti pa chu David in asei nom jo ahi je, ti chu iga sei don u hintin. Ven, Israel chingpa chu kisep lhu lou ding, jam jong kijam den lou ding ahi, atin, anoi chu chun asun tan ahi. Abana chu ivet na le, Pakai chu na chingpa ahin, Pakai chu na jena ding na lima pang ahi. Hiche lai ahin, sun teng nisan na sang kha pontin, jan teng lhavah in na sal ponte, ati ahi. Hiche Bible chang na sim teng le na lungdong ji hi am kati chu kei jong hin khatvei hi ka hetthem lou. ipi kiseina hite o, ti ahi. Sun tenga nisan eisah louna dinga chu ipi bol ngai hidem? Jan le lhavah in eisal louna dinga chu ipi bol ngai dem? Te mingol lunggel a chu suna nisan eisah louna dinga chu vaipho kikhuh ngai jeng lou ding ham, nilip. Lhavah noiya jong chu lhavah in eikhoh louna dinga chu ipi ham, ponsil a pha ham khat hung ngai ding ahin, ahivang kei jong chu kalunggel chu boijap tho kakisa in, NIV kavetna ahile, International New International Version chu kavetna ahile, the sun will not do you harm by day, nor the moon by night, ati chu. Eiho pao a ledoh ding hita henlang le, suna nisa hihen, chule jana lhavah in jong nanga dingin thilse hin bol ponte, ti ding dan hinte. Hiti chun kiledoh le dih pen inte kati ahi. Hijeh chun tuni Bible chang sim u chu ivetna ahile, Leng David in Pakai agin le aja dan hi phatah a isut na ahile, genthei hesoh natou ni le Pakaiyin nahin hou jiji hen, ati ahi. Tuni hin genthei hesoh ni, ito ni a eihin hou jiji ding chu isanga hatmo lhasam khat in ihung vetna, He pa, he pu, ahilou le he u, nachamo lheh le kahin kai ding ham, ahin ti seh seh jong chu mihem dinga chu kinepna lentah, loupi tah um hi chula. Tua vang hi, David in asei vang hi vetna le, genthei hesoh ni ahin ito ni teng le, ahin hou jiji dinga chu koi ahisah tam iti ahile, insahpa, inlhangpa, isanga hatmopa hitalou, Pathen amatah chun nahin hou jiji hen ati jeh in, tunia jong hi ihesohna, igentheina, ilhahsamna hi Pathen koma ilhut uva ahile, aman eihin hou jiji ding u ahi ti pa chu lungthim giltah a ngaito a, tunia hi taona iman jongle lolhing ding sang itao ding u ahi ti pa chu kasei nom ahi. Jacob Pathen min chun nahong jing hen. Pathen in mun thenga konin nangma kithopi ding hin sol hen lang, Zion lhanga konin napanpi ding nape teitei hen ati ahi jeh. Hijeh chun eikithopi ding pau chu hoiya kona eihin kithopi ding ham ti chu, Leng David in Sam 121 na chu thinglhang lama navet ahin, tu vang hin kavetna ahile, ahai jong ahipon, tin hilanga hi avetna ahile, Pakaiyin mun theng phunga konin nangma kithopi ding hin sol hin tin ati ta ahi. Pathen loupi hen lang. Hijeh chun mun thenga kona eikithopi ding ahin sol ding, Zion lhanga kona chu eipanpi ding u chu eihin pe teitei ding u ahi. Nahin pe mai thei inte tipon, napeh teitei diu ahi, ati jeh in tuni jong hin eipeh ding uva chu kikoi min sel ngai ahi jeng. Hijeh chun natao teng le iti natao ji am? Ahilou vale, Pathen henga natao phat teng le tahsanna ijat neiya, tahsan louna ijat neiya, ahi kha de o, kalolhing kha de o, kalolhing hih khat tou de o ti hi nalungthim pumpia hi nangaito kha am ti chu tuni hin kigel le chun kanom in ahi. Mihem atao teng le na Pathen in ichan geiya hi kithopi ji ham? Phatah a ingaito ahile, phat masa khat na chun ina sei tauvin, New Testament thu a, thum in kipe ding nahiuve, hol un namu ding u ahi, kiu in kihonpeh ding nahiuve ati chu nangaito a, nageldoh kit ding kanom in ahi. Among in jong Samuel, hiche phat laiya chun Samuel jong chu Israel mite ho a dingin taona nei dingin Mizpah khopi a Israel mite ho aum lai chule, amavang Philistine mite hon ahin delbuh uva, amaho ahung sat gam kei ding u angaito lai uva chu, ipi ana sei em iti ahile, nanghon tua na Pathen u nakoi u, milim semthu pathen, Ashtoreth pathen hihen lang, Baal pathen hijongle, chuho jouse chu nangho a konin paimang uvin. Amavang Pathen hingjing ama sehseh chu houvin ti chu athupeh na ahi. Achuti louva ahile Philistine mite khut a kona nasochat lou diu ahi ti chu ana thupeh tan. Pathen in ichan in mi hi gilou henlang athu na ngaimo lheh jongle ama lam ma ahung kinunghei jouva ngaidam ahin thum thei teng uleh Pathen vang hi apha thei o, apha mong mong e tilou chu sei ding dang umin kahepon ahi. Ijeh inem iti ahile, hesoh gentheina ho ahilouva ahile imalam jouse a Pathen hin tahsan a hin nungdel ho hi Pathen in iti hijongle ana san loi ji ahi ti chu mu thei in lai jong hin aumin ahi. Samuel khang laiya Israel ho hesohna tampi ana tona ho ajeh chu iveuvin ahile, jon isei tauvin. Ijeh inem iti ahile Ashtaroth pathen hihen lang chuteng le Baal pathen ho, pathen ho ahi jeng vang ma milim semthu ho amahon ana kikoi chu Pathen lunglhai lou ahi a chu anung ngatsan ahi. Ahivangin amaho chu Israel pumpi chu chun thu ahin sei tau, hijeh chun Israel ten Baal doi ho le Ashtaroth chu apaimang uvin Pakai sehseh ahou tauve ati chu. Hilai tah chu Pathen kipana ahi jeng. Baal ho hihen lang Ashtaroth pathen hijongle ahin paimang uva Pakai sehseh chu ahin sasah uva ahin hou phat uva Pathen lungdam sel a chu kithopina ahin pe kit thu jong chu ina mu ahi. Hijeh chun Israel pumpi Mizpah khoa akou soh keijin keiman Pakai henga kataopeh ding nahiuve ati ahi jeng. Hilai muna chu Israel mite ho um ati ahet phat uva chu Mizpah khoa Israel chate kikhom tauve ti ahet phat uva Philistine mite ho, milen milal te ho jong chu abonchauvin ahin delkhum tauvin ahile Israel dingin kichat um mama jengin ahi, tijat um mama ahi jeng. Hijeh chun amahon ahin sei chu ipi ham itile Israel ten Samuel jah a aseiuvin Philistine te khut a kona eihuhdoh thei teitei na diuvin Pakai i Pathen henga tao jengin lang tanglou helin tauvin ti ahi. Ataopeh dingu chu athum tauvin ahi. Hijeh chun Samuel in jong kelngoi noichep lai khat hi agalan chah chu pumgo thilto atopeh in ahile Pathen thilbol theina kidang tah chu ahung pot in ven. Hilai muna chun Philistine te ho dounan van ahung ging tan, van chu nidang van gin toh bang talou hinte. Hiche chu Philistine te douna dinga kiginsah van, Pathen in aginsah van hiding ahitan thum jeju in ahung ging tan ahile. Hiche a kon chun Philistine mite ho chu akisulung dong gam tauvin ajam tauve ati chu. Hijeh chun Israel mite ho gal jou dinga kitahsan lou te ho ahivanga Pathen henga atao uva, chuteng le Pathen henga athum uva, Samuel kom jenga jong maicham neisempeh uvin lang ti te chu ahung hat tauvin, hansanna lentah ahin nei tauvin, adel uvin Beth-kar kiti noilam geijin agalmite ho chu agasat chap jeng jung jeng uvin ahi ati ahi. Hilai chu hijeh, amahon gal jo jou phat na Samuel in songtum khat chu ala a, Mizpah le Jeshanah kikah a aphudoh a, hiti chu Ebenezer ana sah ahitai. Ajeh chu hikoma hi Pakaiyin eipanpiu ahi ana tinau ahi je, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun Psalm 20 na tuna ithupiu chu ga nung vetchap kit leu hen kanom in ahi. Zion lhanga kona napanpi ding nape teitei hen lang, Pakaiyin nathil to ho abonchan geldoh jing hen lang, pumgo thilto nato jong nalunglhaipi hen ati chu. Hiche phat laiya jong chu nalunglhai in, tunia ithilbol ho jouse chunga jong hi Pakai alunglhai ding ahi je ti pa chu igeldoh ding u ahi. Ijeh inem itile eiho jouse jong thilse thilphalou ho ngaito a kona chu ikandoh uva, chuteng chule Pathen lam jeng chu ihin vet uva ahile, Pathen lunglhaina chu ito uva ahile, Pathen in eidinpi diu ahi. Gal a tolneite jong ihiuvin, kangaito jin, Pathen henga taoga hi tampi tah ilo ahitai, ito ahitai, ichan u ahitai. Taoga hilou hile, tuni chan hin igam u hi suhsen in um gam tante kati ahi, suhmang in um gam tante kati ahi je. Eipanpi ho jong kangaito na hile, chuti lom lom a, iginchat pang uva chu mihem lang ivet teng jongle eipanpi ding u hi kimu behseh lou ham iti jing lai a. Pathen in eipanpi nau hi sang ahi ti pa hi tunia kaseidoh nom ahi je. Tunin jong tao kit u hitin hileu hen. Nikhat tengle Pathen in eiho dinga thilpha tamtah eipeh ding u ahi je. Kasei jin kalunggel a hin kol le vai Pathen hing houlou ho hihen lang, chutengle eiho Pathen houlou ho jengin bon. Pathen in phattheibohna lenpi tah Pathen a kona achan uva, chutengle gam le go ho jong bit kei chei kei a anei thei uva. Khopi lentah tah ho jong anei thei uva ahile eiho Pathen hou jing. Athisan a alhatsate chu iti jongle manlouva chu eikoi pai uva, eimansah jeng sam diu ham ti chu kei jong hi kinepna lentah nei ji kahi bouvin ahi. Hiche kinepna a chu galjo ding hi eiho dinga um ahi bouve ti chu kaseidoh nom kit jong khat ahi. Hijeh a chu pumgo thilto nato jong nalung lhai hen. Pathen in nalung nga nadei chan napeh hen lang, nathilgon natup jouse jong nabulhit peh hen ti hi David lengpan asut hi Bible chang taona dinga ahilouva le tao lolhinna dinga ngeitah ahi je. Ahivangin eiho atao ho hi kavet tengle, ichan geiya Pathen a kona hi kitahna khat inei u ngai kit khat hi. Chang 7 lama hin ana sun kit in ahi. Jou chun iga simtha khel pouvin, ga simtha leng kanom in ahi. Mi abang bangin kangtalai ho, sakol ho pou kisonna nanei uvin, keiho vang Pakai i Pathen mina kisong kahiuve. Hitobang mi chu kisep lhuh uva kijam den diu ahin, keiho vang kipatdoh uving ting kadin jang diu ahi, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Vevin tunia hi Israel te hon thil loupi tah ana to, Pathen thahatna ana to chu hilai hin ana sun kit in ahi. Mi abang bangin sakol te ho pou akisonna anei uve, ati hi. Hoilang gampi hilou ahin. Pharaoh! Egypt gama kona Canaan gam hin jon dinga ahin soldoh sa Israel te chu asakol ho kisonpina ahin nungdel kit uvin ahivangin akijam den uve ti chu la. Laimun a chun akijam den uve ti chu. Hitobang mi ho chu kisep lhuh uva kijam den diu ahi ati chu. Koi aseina ham itile Pharaoh sepai ho kangtalai um jouse ahoi tahtah hilang hoilou tahtah hijongle chu ho jouse chu kisonna nei uva ahin soldoh sa. Pathen in Pharaoh koma ana hetsah, Mose kama ana hetsah, kamite ho chu ni thum lama hi ache uva hiteng chule keima eihou theina ding uvin amaho chu hin soldoh tan ti chu ahi je. Ijeh inem iti ahile Pathen in amaho hi ahesoh u ahen, chuteng le agenthei u ahen. Pharaoh sepai ho hihen lang government ti tau hite, Egypt government in hesohna tah abol ho asuh genthei nau le akana hoa kona, akanau ajah a chu, ajah uva kona chu thilpha sempeh dinga ahin soldoh ding ti ahi. Hijeh a chu atobang banga chu eiho jong tulai a hi hesohna gam ahilouva le gentheina gam ma hi cheng ihiuvin, um ihiuvin, eiho jong lungmonga Pathen ivahchoi uva, lungmonga Pathen ithangvah theina ding mun ahi. Pathen in itin ama jongle eipeh ding u ahi ti chu imu u ahi je. Hijeh a chu Leng David in tuni Bible chang simnau hi ivet na ahile, genthei hesoh nato ni le Pakaiyin nahin hou jiji hen. Jacob Pathen min chun nahong hen lang, chuteng le Pathen in mun thenga konin nangma panpi ding hin pe hen. Zion lhanga konin nakithopi ding, napanpi ding, nape teitei hen ati ahi. Hijeh chun veuvin, hiche ho jouse imu theina ding uva chu ipi um am iti ahile, Pharaoh in sepai jalamkaipa, ahile lengpan sepai jalamkai ho, chuteng le sakol kangtalai ho pou chu kisonpina anei u ahin, hiche ho chu lhu diu ahi, ati ahi. Ijeh inem iti ahile, amaho chu sakol a kisong ahiuvin, eiho vang Pakai Pathen mina kisong ihiuva, ahijeh a chu ilhu lou ding u ahi, atina ahi. Chang 8 na chun phaten asun in ahi. Hitobang mi ho chu kisep lhu uva, kijam den diu ahi. Keiho vang kipatdoh uving tin kadin jang diu ahi. Christian chate chun Pathen itahsan nauva, Jesu Christa natoh ho, Pathen natoh ho itahsan nauva kona hi, itin ama jongle huhhinga i um uva, chuteng le tun dinga i umna nikho hi naicha hi um ahitai ti hi tunia hi chomcha kasei nom ahije. Hichun tao hitin tuni hin imalam a eikithopi ding u chu Pathen ahin, athahatna ama kona imu ding bou ahije. Leng David jong ama akisong pon, ahivangin Pathen ason jeh a huhhingna ijat ham khat sochatna chang ahiuve. Samuel in jong miho puihoi a apan laiyin ama akisong pon. Hijongle Pathen asonna a kona chu hicheho jouse ahin tohdoh thei ahi ti hi tunia hi chomcha isei u ahije. Pathen in athu iseidoh hou taona iman ding u ahitah jeh a chu, ithu seidoh hou hi taona point hin phon kah uva iseidoh u hi tahsan lel lou hila iman uva eiho jong itaona ho jal a hi huhhinga um ding, chuteng le dopsanga um ding ihiuve ti pa hi igeldoh theinauva hijat hi athu iseidoh hou ibonchakei uva dingin Pathen in phatthei eibohpi tauhen.